Miembronan di prensa, bon tardi. Danki pa boso presencia na un conferencia di prensa special pa nos introduci nos Minister di Finanzas nobo, señor Angel Bermudez. Awe tardi, 2 or, na Gobernador, señor Bermudez a wordo oficialmente huramenta como e Minister di Finanzas nobo pa pais Aruba. Nos ta sumamente orguyoso y contento cu señor Bermudez a tuma e encargo aki. Cartera di Finanzas ta uno cu e periodo aki di gobernacion tin importancia adicional, mirando cu den e prome añanan e enfoke ta ariba recuperacion social economico di nos pais y di nos poder di compra, den cual gobierno a inverti hopi, tanto for di presupuesto di FDA, den cual nos a inverti den recuperacion economico. Nos a pais cu un caida di su GDP di casi 5%, awe nos mira un crecemento di 3%, cu tambe di rating agencies, tanto Standard Poor's y Fitch, ta premira crecemento pa e siguiente 4 aña. Esaki ta resultado positivo di trabou cu awor asina a base di acercamento cu e tempo di recesion y e tempo di perdida di poder di compra, tempo di bo crisis, bo mester inverti pa por recupera economicamente y percura tambe pa e conciudadanonan por tin un miho poder di compra. Y nos a programa pa e di dos termino, un biaha cu nos comunidad tin perspectiva, tin stabilidad, tin optimismo, tin caminda di cana tambe, por haci un apelacion tambe di nos conciudadanonan pa hunto cu nos encamina e caminda tambe di balance budget, manera cu a wordo acorda door di ministernan y e fraccion cu ta sostene e gobierno aki. Un encargo importante cu a cuminsa cu e minister di Finanzas, señor Juan David, cu a encamina entrega un presupuesto 2014 cu reduccion substancial di gasto di mas di 100 miyon florin y un presupuesto tambe cu ta refleha dos reforma hopi hopi grandi, cu ta e reforma di fondo di pensioen di APFA, cu edad a wordo subi, y tambe diferente otro partinan di cambio di APFA ta hasi cu e liabilities nan, e risiconan pa e presupuesto di pais Aruba a wordo elimina y hasi tambe cu nos por tin un reduccion di gasto di personal pa e contribucion mas chikito cu nos duna na premie pa APFA. AOV tambe por a bira un risico pa e presupuesto 2014, pasobra na aña 2014 lo no tabatin fondo necesario pa cubri tur e pensioen cu nos ta paga nos grandinan y gobierno lo mester a pone 60 miyon florin adicional den e presupuesto di 2014, si no tabata pa e reforma cu nos a logra na final di aña 2013, caminda a subi edad y a introduci e aumento di prima tambe di 1% y otro aña tambe di 1% cu awor a acorda tambe den dialogo social. Asina, ariba diferente otro terenonan, reformanan grandi awor a introduci cu e presupuesto 2014, por ta e caminda pa cuminsa cana tambe pa e presupuestonan cu awor ta keda na encargo di minister Bermudez. Nos tin hopi confiansa den minister Bermudez su capacidad. Tabata minister caba den un prome gobierno di pais Aruba, na un momento tambe importante den duna contenido na nos Staats Aparte. Minister Bermudez un rol importante e tempo ey, tur aña di trayectoria cu tin tambe den mundo di accountancy, di mundo financiero, despues tambe como director di Departamento di Impuesto di BES, un curriculum vitae hopi hopi amplio, cu hopi capacidad, y hustamente e ta e persona tambe cu nos minister di Finanzas saliente, señor Juan David Erskine, a busca como persona pa traha hunto cu ne, cerca cu ne, cu mi ta tur prepara ora cu toch nos minister di Finanzas anterior a dicidi, pa motibo di principio, pa tuma un posicion cu e no kier continua na e momento ey, pero nos ta contento cu minister Ex minister Eroskin a bisa tambe ku e ta dispuesto pa sigui traha huntu ku minister Bermudez awo den un ròl kambiá kaminda e un lo konsehá e otro. Aruba por ta kontento ku nos tin personanan ku e trayektoria aki ku por yena e funshon aki ku e kredibilidat, ku e kapasidat nesesario. Nos ta spera ku tur e ministerionan i departamentonan ku ta kai bou dje, nos ta mira nan presente awe aki tambe por traha bon ku nos minister nobo. Nos ke desea éksito, su famia i gradisí señor Bermudez tambe di a akseptá e responsabilidat aki ku ta un responsabilidat importante. Danki Angel i kolega ministernan ku señor De Meza ku a hasi trabou aki tambe sa kuantu e reto ta di e Ministerio di Finansas a hasiele den e tempu tambe ku tabata hopi ku retonan grandi i a kumpli tambe ku e vishon di nos prome gabinete pa e rekuperashon sosial ekonómiko di nos pais. Miembro di prensa, danki, hopi éksito, kolega nobo di Finansas, esnan ku a traha tambe ku Minister Eroskin, ku nos ta mira ku lo sigui kuné, hopi danki pa a sostené Minister Eroskin ku a hasi un gran trabou i ku awe por sigui ku Minister Bermudez. Welkom. Mi ta kere ku nos a buska señor Bermudez pa motibu ku na momento ku señor Eroskin a tuma su desishon, señor Bermudez ya a tuma un enkargo hopi importante den e Ministerio di Finansas banda di señor Eroskin i e tabata un persona e ora ei banda di su kapasidat ku tin pa tur e trayektoria ku e tin, pero tambe pa e dedikashon ku el a bisa ku e ta dispuesto pa bai entregá e konosementu aki. E tabata e ora ei no komo minister pero komo funshon hopi serka di minister, e tabata e eskohensia lógiko. E gabinete ta keda un gabinete ku un mandato hopi kla den elekshon, diestres asiento, un programa di partido ku a bira programa di gobernashon den kual señor Bermudez ta haña su mes tambe. Henter e trayektoria ku nos a pone kon nos ta bai yega na e bisa finansas públiko sostenibel, señor Bermudez ta sostené e vishon aki i ta bai yuda nos ehekut'é nos bista i miras ariba finansas públiko no ta lòs di e desaroyo sosial ekonómiko. E ta un diskushon ku lo keda, e ta un diskushon mundial, e ta un diskushon ku tin na Aruba, tin den Reino, tin paisnan kaminda ta mira e koriente di finansas públiko i e metanan di finansas públiko hopi isolá for di su efektonan sosial ekonómiko. Aruba ta un pais chikito. E desishonnan ku gobièrnu tuma tin un impakto hopi grandi ariba e desaroyo sosial i ekonómiko. Nos ta mira por ehèmpel na Kòrsou kaminda ku tin un CFT, bèrdat nan ta wòrdu obligá pa yega un presupuesto balansá, nan haya kuater milyard pa yega e presupuesto balansá aki i ainda tin problema pa yega e presupuesto balansá, pero no esei so, nos ta mira un ekonomia. Si bo a hinka kuater milyard den e bankonan na Aruba, mi ta kere ku nos no tin un kresementu di 3%, awe nos por tin sinku, seis o 7%. Bo ta mira ku e forma kon nos ta hiba nos maneho finansiero, pero tòg ku miras ariba su impakto ariba empleo, ariba kresementu ekonómiko, ariba desaroyo sosial, ta e modelo ku nos ta keda kere den djele i nos ta kontentu ku nos Minister di Finansas tin e eksperensia i tambe pa sa ku e finansas públiko no ta algu isolá for di bo desaroyo sosial. E ekilibrio ei bo tin ku buska kontinuamente ku bon komprendimentu ku bo tin bo meta pa yega na finansas públiko sostenibel, pero na mesmo momento bo ekonomia i aspektonan sosial mester wòrdu tumá den konsiderashon kontinuamente pa bo keda un pais ku oportunidat hustu pa tur hende, ku sosten pa esnan di ménos rekurso, ku oportunidatnan nobo pa bo generashon nobo ku bo ta studiando. E aspekto di finansas públiko ta forma parti di un vishon total di un pais i no ta algu isolá. Nos sa ku tin hendenan ta mir'é hopi isolá. Nos tin e derecho pa tin diferensia di opinion riba esei. No ta kita ku e meta grandi ku e minister tin pa den e periodo aki traha ariba entradanan adishonal pa pais Aruba, sigui riba e redukshon di gastunan, pero semper dentro di e konteksto di e mandato ku e gobièrnu haya, pero tambe di e konteksto ku nos por sigurá un desaroyo sosial ekonómiko positivo pa nos pais. Cuál ta e rol exacto cu señor Yrausquin ta bay hunga hoy? Señor Yrausquin a tuma un posicion hopi loyal na momento cu a hiba e conversacion cu Minister Bermudez como candidato en spe. Señor Yrausquin a bisa señor Bermudez, mescos cu bo ta di bay asesora mi, mi ta dispuesto pa tey pa bo pa haci locual ta necesario pa yuda realisa e metanan cu nos tin riba tereno finanzas publico. Con esaki lo bay wordo yena exactamente ta na señor Bermudez cu señor Eroskin den e tempo aki cu ta bini. Nos sa tambe cu señor Eroskin tin algun otro deseonan den gobernacion. E kier yega na un central planbureau pa Aruba tambe. El a haci trabou riba esaki ora e tabata na Hulanda ultimo tempo. E ta un di e proyectonan cu gusto nos lo ke encargue tambe cune pa por desaroya un central planbureau pa Aruba. Hopi bes tin discusionnan cu nos ta hiba pasobra nos no tin un instancia profesional independiente pa puntra cu e presupuesto aki, cu e reduccion di deficit aki nos ta creando cuponan di trabou, nos ta creando poder di compra of nos ta disminui poder di compra, nos ta logra cu e presupuesto aki e meta cu nos ta pone y nos por hiba discusionnan largo, chikito, bay pariba, bay pabou, pero bo mester un instancia independiente, profesional, cu por duna bo e contestanan den forma independiente y nos no tin na e momento aki, nos tin CBS cu ta duna nos cifra, pero no por haci e doorberekeningennan di bo presupuesto y e ta hopi importante pa nos ta bay tin esey den futuro y e ta un trabou cu señor Eroskin kier tuma como trekker pa yega na un Centraal Planbureau pa Aruba. Señor Laclay. Señor Bermudez anteriormente cu lo ta hopi halto e pregunta ta con ta bay para cu esaki. Mi sa cu salario di un trabajador publico ta algo publico. Un di e preocupacionnan cu tin den comunidad a bin di biaha. Con ta bay handle esey, numero uno. Y numero dos, no ta toch bon pa usa e chance aki pa reduci e cantidad di minister na menos en bes di wantele na e cantidad cu tin ora aki? Na prome lugar e salaris di minister Bermudez no lo ta otro cu e salaris di e otro colega ministersnan. Nos a invita señor Bermudez pa tuma encargo di minister y el a tum'e cu e lusten y e lasten y e lasten ta cu e ta un salario cu ta menos cu hopi bes un profesional asina por haña pafó. Pero ta un persona dispuesto pa haci e sacrificio y dedicacion ey pa nos pais, pa cual nos ta gradiciete tambe. Na e mes momento tambe e pregunta di shete, ocho of nuebe ministers, na momento cu nos a forma e gabinete, nos a haci un evaluacion di esey y nos a yega na e conclusion cu e trabounan cu nos a mira cu e shete ministernan mester a haci den e prome gabinete, nos a mira cu riba algun area Tòg ta tin un karga hopi pisá. Nos ta mira riba tereno di finansas, nos ta mira riba tereno di enseñansa i di hustisia i nos kier a tòg yega na un repartishon ku e temanan aki por haña e atenshon kompleto ku nos komunidat a pidi pa nan haña i p'esei nos a yega na e repartishon di nuebe. Nada no a kambia den esei i e motibu ku lo bo hasi un redukshon asina lo ta pa baha gasto. Nos a logra pa baha e gastonan ku e nuebe minister no ta kosta mas ku e shete den e ministerionan. Nos a redusí gasto ku kasi shen miyon florin. Den den dje tambe tin e gastonan di e staf rònt di ministernan pa evitá ku e staf totalidat ei ta bai pisa mas riba presupuesto ku ora bo tin shete. Dus un di e preokupashon ku por tabata tin pa bo tin ocho of nuebe minister ta e gastonan y esey nos a nos a take di dje door di e austerisashon cu nos a haci cerca tur minister. Señor Bermudez. Ok. Mi kier tuma libertad di bin bek ora caba riba bo pregunta. Mi kier dis introduci mi mes un rato prome cu mi contesta e preguntanan. Damas y caballeros, bon tardi. Mi a, Minister Presidente a caba di splica, mi a wordo yama pa asumi e puesto di Minister di Finanzas di pais Aruba. E ta un puesto cu ta hopi pisa, muy en particular den e temporada aki, pasobra e circunstanciasnan ta hopi complica. Den Reino ketu bai tin un disputa constitucional en cuanto autoridad pa cu nos derecho presupuestario. Esey mi ta lag'e p'e politiconan y e academiconan. Tin un crisis financiero y economico mundial ketu bai cu ta reina tanto na Merca como na Europa, na Venezuela y hasta dentro di nos Reino. Siman pasa por ehempel mi tabata na Hulanda caminda ketu bai tin un crisis financiero y economico. Mi por a tuma nota ku einan un liter di gasolin ta kosta kuater florin ku sinkuenta sèn i sales tax, OB, ayanan yama btw, ta 21%. I ketu bai e desempleo na Hulanda ta históriko haltu. Ami ta bisa esei ta pa mi pone e Aruba su situashon den perspektiva. Akinan nos dashboard finansiero ta mustra un défisit presupostal di mas o ménos 6%. I un debe nashonal ku ta rònt di 70% di nos BBP. I riba djele, nos presupuesto manera boso sa di 2014 no ta formalisá ainda. Manera mi empresa indiká kaba, mi maneho finansiero lo ta un kontinuashon di esun ku e gabinete Eman dos a entamá. Es desir, un maneho restriktivo y cual ta wordo subraya pa Banco Central y otro instanciasnan internacional. Esey ke men den trabao diario cu nos mester keda domina nos gastonan y tur hende mester keda den nan begroting. Nos mester keda reduci caminda por e gastonan total di aparato y purba di corta caminda tin vet, corta saque afo pa asina ey nos por tin e gastonan boy control. Mi ke dis remarká ku e gastunan di personal ta mas ku 50% di nos presupuesto. Nos mester produsí sifranan ku ta konfiabel i realístiko. I nos kuentanan anual mester ta kompleto i íntegro. Nos mester modernisá nos sistema di impuesto, leinan mester wòrdu hasi mas simpel i ku un base mas amplio. Nos mester optimalisá nos entradanan i nos mester eliminá nos atrasonan na Departamento di Impuesto. Nos mester mehorá nos servisio di gobièrnu ku mas efisiensia. I tambe nos mester krea mas siguridat legal i ofresé perspektiva na tur nos empleadonan. I na mismo tiempo, señores, nos tin ku yuda stimulá nos ekonomia. Pasobra manera mi empresa a splika awor ei, Finanzas no ta algo riba su mes, no ta un cabai cu mi so por core, bo ta forma parti di un team y cualke decision cu bo tuma riba e tereno di mi cartera por ehempel tin su consecuenciasnan pa e otro carteranan. Y si acaso cu nos mester bezuinig mas, depende riba recomendacionnan cu mester bini ainda, mi ta haya cu esaki lo mester na un manera husto y den mi opinion esey ke men cu lombanan mas hancho mester carga mas cu e lombanan chikitu of smal. E reto aki mi ta konsider'é ku no ta un reto di meinta pa nochi, pero ku ta un reto ku lo tuma un término di un par di aña pa nos yega kaminda nos ke i esei ta e finansasnan públiko sano. I loke ami ta pidi Papa Dios ta pasenshi, mi ta pidié huisio i tempu i espasio i un bon salú pa mi por sigui duna mi aporte. I tan tempu ku eseinan ta ei, mi ta sigui duna mi aporte, si no mi tambe ta por sinta bai Pablo i duna komentario. Boso tin kualke pregunta? Aha. A base esei a punta si e lo bira difícil pa bo hiba un maneho riba bo mesun. pensamento of pensamento di e gobierno? Mi no ta bay discuti manera mi a indica caba ora ey den e topico, riba e topico di e legalidad di e intervencion di CFT. Mi ta kere si cu cualkier instancia internacional cu ta duna nos cierto recomendacionnan of sea idea of cierto conseho mi ta kere ta bon pa nos tum'e den consideracion pasobra si e por yuda ken ami ta pa no aplique'la. Alright. Señor Bermudez Montari, na su salida of na durante su ultimo conferencia de prensa como minister, señor Yoskin a indica cu ta trahando duro riba presupuesto 2015, mirando situacion cu ta na e momento ey, e lo caba un, of a lo menos el tin un chance cu e lo no yega na ora. Con e ta bayendo awor aki? Con lihe of con con e ta bayendo cu e presupuesto? Ketu bai e departamentonan ta elaborando riba djele. Mi mi intento ta pa e yega na ora mas tanto posibel. So mi ta haña cu nos como gobierno mester duna e ehemplo di cumpli cu tur e deadlinesnan legal si nos ke pa nos considerando tambe cumpli cu esnan di nan. I den esei dus lo ta sigur lo ta mi maneho pa mas tantu posibel nos kumpli ku tur e rekisitonan ku leinan ta eksigi di nos. Kiko ta mas tantu posibel den e kaso aki? En sèptèmber ta en prinsipio e fecha legal pa entregá 2015. Ta bai meke? Mi ta spera. Mi direktor no ta awor aki si no mi a laga e mes kontestá bo pero mi intento ta ku nos ta bai logra. Tin plannan pa un pleno presupuesto suplitorio pa 2014? Mi no sa pasobra te ainda e presupuesto no ta formalisa. Na mesun momento ya caba nos tin shete luna di e dos di 2014 trae lomba y mi awe meinta pa causalidad mi a pidi e Departamento di Finanzas e cifrasnan di e prome seis lunanan plus e lopende cijfersnan di luna di juli cu ta cabando e siman aki pa asina ey mi por haya un bista con leu nos ta para cu e parti di gastonan y parti di entradanan di 2014. Bo ta imaginá bo ku promé ku awe mi no ta tin outoridat, asina ta entrante awe mi por hasi preguntanan. Oké, señor Bermudez, kon bosnan ta bai tòg konvensé e mandata e kada ministerio pa kòrta pasobra ya kaba e no tabata un proseso fásil, el a dura pa por a keda kla ku e presupuesto 2014 ku awor resultá ku no ta wòrdu firmá tampoko ainda. Kon bo ta bai konvensé nan pa kòrta tur kaminda pasobra ya nan a kòrta shen i piko miyon, si ta pa Hulanda mester a kòrta treshen miyon. I si pa IMF 500 milyon. No, wak, mi ta kere ku pa konvensé lo no ta un problema, pasobra pa kuminsá mi ta sigur ku nan tur ta mandatarionan responsabel. Pa di dos, mi si mi no ta herá tin un asina yamá Balanced Budget Agreement ku nan tur a firma. Asina ta ku mi ta discorda nan riba esei ora ku nan lo bin pidi extra sèn. Pidi n'ta nada, pero haña te kos mi ta bisa. I si mi no ta hera e Balanced Budget Agreement ta bisa ku akaso mes ku nos logra haña mas plaka den nan no ta ñe. Seen that. Masha simpel, mi famia. Pasobra ma nos a muda despues di binti aña ku nos a biba den eksterior, nos a muda un prome di juli nos a bin biba Aruba bek pa motibonan familiar. Mi tata ku tin 94 aña, mi yunan ku ta biba kinanan awendia i mi nieta. I pa eigenlijk pa esei nos a bin bek. For di ka ultimo kaminda nos ta biba ta Boneiru. I ku nan mi mester a konsultá promé si mi nan tabata dispuesto pa suport mi den e tarea aki, pasobra bo mes por imaginá bo ku sierto momento nan tambe ke tin mi tempu i mi atenshon. Pero mi tin ku bisa ku grasia a Dios tantu mi kasá komo mi rest di famianan a duna mi green light i na e momento ei mi a informá e Minpres ku mi ta on board i ku lo mi ta dispuesto pa duna mi parti. Esaki lo por tin su su desbalance den dje of bo por adapta bo mes na e No, mi no ta sistema kere. di no vakminister? 20, ora? 25 aña pasá, 26, 27 aña pasá, mi tabata vakminister kaba den e prome kabinet despues di Status Aparte. Mi a keda sin sin niun relashon partidario anke ku na 2009 si mi ta un ratu. Parti di e partido dje tempo e PPN como un support cu mi a duna nan. Pero despues dje esey mi a bay den sector priva y ultimo binti añanan mi a biba afo. Mi a biba afo di Aruba, mi no a bota ni mes. Y pa mi esey ta duna mi tog, laat mi bisa, e espacio profesional di por defende mi opinionnan cu ami ta kere ta bon y mi ta kere ta den discusionnan cu otro bo tin a base di argumentonan sano bo tin cu purba di Konvensí e otronan ku esaki ta e ruta ku nos tin ku bai, pero mi no ta tema dje esei. Señor Bermudez, e ta loop aan na su pregunta. Bo no ta, bo no tin un achterban di votador ku a vota pa bo, dus bo no tin e preshon ei ku bo tin ku kumpli ku nan. Esei obviously ta un pluspunt den e kaso aki ku ta yuda bo den un trabou difisil asina? Un ta bai pa e preshon, ta bai pa e tempu ku ku ora bo tin un achterban ta tuma di bo. Ami ta kòrda bon kla e e bintisinko aña pasá tempu ku e promé kabinet Henny Eman e tempu ei ku e e ora mi yega mi ainda shetor e defunto Watty Vos ku tabata men jeus tabatin bintisinko hende kaba ta warda riba dje riba banki pa tur sorti vergunning i anochi ora mi bai kas ocho ora ainda tin kuarenta hende sinta riba banki den gang ta warda riba dje. E preshon mi no tin dus ku hendenan ta ègt tuma pidi Bo tempo y e tempo dus mi por dedica e ora na e cartera aki. Esei a siendo cu bo a primiti hendenan cierto conan. Ami primiti niun hende nada. Correcto, pesey mes. Dus esei ta yuda bo den bo trabou cu bo no tin un corda ora bo bay eleccion loke bo a presteer den bo ultimo añanan aki cu bo tin cu bay tene cuenta cu nele cu votacion. Juist, exacto. Con? Bon, wak, no ta asina, no ta asina ku mi ta lus kende, no. Mi ke mi ta forma parti di e komunidat aki i mi tin ku tene kuenta ku e maneho i e regeerprogramma di e kabinete i i mi ta forma parti di i mi ta mi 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 maneho lo ta un parti integral di e programa ei souiso. I mi a bisa awor ei ku si akaso por ehèmpel si bo tin ku tuma medida di outoridat e mester mester bai riba un manera hustu. Dus mi ta sigur sigur lo mi tene kuenta ku komunidat i konsiudadano en general. Pero no ku mi tin niun debe pa paga, esei mesmo huramentá awor esei ku guvernor ku niun hende paga mi ni primintí mi nada ni ami primintí niun hende nada pa tuma e posishon aki. Al kontrario, si tin kualke hende ku ta kere ku nan por hasi mihó ku mi libremente nan por bin tum'é. Danki, te otro oportunidat. Miembronan di prensa, hopi danki pa boso presencia. Nos ta hopi orguyoso cu señor Bermudez a tuma e encargo aki. Sigur sigur cu tur e capacidad pa dun'é tambe tur e atencion cu e mester. Un pregunta cu señor Bermudez a haya ta ariba e presupuesto 2014, locual ta importante pa nos tog por bisa awe cu e cifranan cu nos tin di realisacion caba di entradanan den e prome seis luna di aña ta cuadra exactamente cu e presupuesto manera cu nos a calcul'e y hasta ta un tiki mas halto cu e entradanan cu nos a presupuesta pa 2014. Ta haci cu e cifra, e realiteitsgehalte, cu hopi bes ta un tema den tur e consehonan riba un presupuesto. En todo caso e realiteitsgehalte pa locual ta trata e entradanan ya caba ta bisto cu e ta on the dot pa locual ta trata e entradanan y no ta cifranan cu nos por cambia, ta cifranan di impuesto cu nos ta haña tur luna cu ta bisa tanto placa a drenta na loonbelasting, na erfpacht, na winstbelasting etcetera y esey ta worde cuantifica y tur luna departamento di impuesto ta duna nos y bo por pone banda di locual nos a pronostica cu lo ta e entrada pa 2014, e prome seis lunanan e entradanan ta exactamente manera cu nos a pronostica nan den e presupuesto, hasta un par di procent un poco mas halto, pero esey por varia, por ta otro luna e ta, pero nos ta pa entradanan. Gastonan naturalmente mi tin e confiansa cu esakinan tampoco lo por ta mas halto cu nos a presupuesta, p'e simpel hecho cu door cu nos no tabatin presupuesto, tin hopi restriccion imponi tambe door di Minister di Finanzas ariba e gastonan. Door di esey e prome seis luna di aña aki e bisa e proceso di gastonan tabata bou di un supervision hopi hopi intenso ke men ta practicamente casi imposibel. ku e gastunan aki lo por ta mas ku nos a presupuestá. Esei ta hasi ku e Minister di Finansas sigur den 2014 lo tin un presupuesto por ta un di esunnan, mi ta kòrda esun di 2011 tabata un di esunnan mihó, bo ta wak den jaarrekening tambe ku nos a logra di gasto i entrada tabata kasi eksaktamente manera presupuestá i esun aki ta mustra di ta bayendo den e mesun direkshon positivo ei. Esei ta un plus importante. Masha danki. Yes. No ta cumpliendo 100% cu su debenan cu departamentonan. Mi sa cu tin departamento cu awe ta privatisa, a privatisa, a, a bira priva y cu a sowieso mester haya placa via e departamento di impuesto. Y e placa aki, mi sa cu pa algun luna no yega cerca nan. Y nos ta papia di algun miyon, mi por a comprende. Con boso bay atende cu esaki? E problemanan ei ta den e siguiente dianan aki ta wordo resolvi, pasobra dor cu bo no ta tin un presupuesto ratifica dor di gobernador, e presupuesto di pais tin dos apoderacion importante den djele. Na final di e landsverordening bo ta wak cu gobierno ta wordo autorisa pa haci e gasto total cu e presupuesto ta bisa. I e punto dos ta ku gobièrnu ta wòrdu outorisá pa fia e diferensia entre entrada i e nesidatnan finansiero ku e pais tin den e aña ei. I dor ku nos no tabatin e presupuesto ratifiká ainda, gobièrnu no por a hasi e fiansa pa e diferensia entre obligashonnan i entrada. I pa e motibu ei e minister di Finansas anterior a hiba huntu ku Directie Financiën un maneho di pone e prioridatnan finansiero na unda nan ta mas urgente i asina bo a haña ku sierto transferensianan di AZV por ehèmpel a keda algun luna atras i na e momentonan aki ku nos a pasa e lei di e machtiging landsverordening pa hasi e finansiamentu segun e obligashonnan finansiero di pais Aruba pa aña 2014, en todo kaso e total na rente i aflossing. Den e dianan aki nos a komand'é for di Ministerio di Finanzas, nan ta bezig kaba su e landsverordening a pasa, el a wòrdu ratifiká tambe, nan ta subiendo merkado i dentro di algun dia nos ta verwagt ku e ora e finansiamentu di e partinan importante aki tuma lugá, e ora Finanzas tin e likides tambe pa kumpli ku tur esnan ku nan no a kumpli kuné durante e periodo, pa kual nos ta pidi tambe bisa gradisí esnan ku a tene pasenshi den e periodo tòg di reto ku tabata tin pa surpasá e momento ku bo no tabata tin e presupuesto ratifiká i bo no tabata tin e landsverordening ainda. E siman aki nos ta spera di sinta ku gobernador, e tabatin un programa na na Hulanda i den e periodo nos dilanti aki naturalmente e punto di e presupuesto ta keda un ròl un poko ménos pressing dor di e machtiging ku a pasa, pero e ta keda un punto di prinsipio ku e presupuesto mester firma. President, papiando di di pasenshi, papiando di bo, pa loke ta e mundo comercial, gobierno debe 150 miyon florin, la sali den un di coratnan. Saki ta un di gruponan tambe cu lo mester wanta pasenshi? No, e suma cu debe e sector priva no ta di e magnitud cu Hilario ta referi na djele, pero sigur sigur sector priva tambe a wordo puntra pa tene cuenta cu e situacion, pero cu e presupuesto manera cu nos a calcula e gastonan den djele y e machtiging landsverordening, nos ta spera cu den algun dia tambe e sector cu a contribui aki cu nan pasenshi manera Hilario yam'e tambe lo haña nan pago. Cuanto e tanto? Si no ta 150 mil. Mi ta wak derde kinan ora ta e por bisa mi. Na momento ku bo tin un presupuesto, bo tin lokual nan ta yama e financieringsbehoefte, bo tin e gastunan ku. ta konta pa e presupuesto i bo tin e entradanan, bo tin e diferensia di entrada i gasto ku bo tin ku finansiá, pero bo tin tambe aflossingnan di debenan anterior ku ta habri, ta mature durante un periodo di presupuesto. Den e kaso aki no ta pa hiba un debate politico, pero gran parti di aflossingnan ku nos tin ku hasi awo ta aflossing riba leynan ku wòrdu será den periodo di un gobernashon anterior. So tin biaha bo ta bisa, ah, gobierno bai fia plaka atrobe pasobra no, esakinan parti importante ta aflossing di fiansanan ku nos a hasi algun aña pasá i asina ta kana despues di tantu tempu nan ta madurá i bo mester paga nan i ora ei gobièrnu tin e responsabilidat pa tin e finansas nesesario pa paga nan tambe. Pero bo sa no tin un plan, señor Eman, ku tabata uno di e ku a logra haya un interes hopi abou, anto e diferensia na interes ku bo sta pagando awo lo tabata pa sani e situashon finansiero. Bo no sta leu fi kas? E proyecto di refinancia e debe di pais Aruba ta canando ainda. En berdad nos a hiba conversacionnan cu Hulanda ariba e posibilidad di haña e areglo di 2%. Hulanda a bisa nos e tempo ey pa bo por yega na esey bo presupuesto mester cumpli cu normanan internacional di finanzas sostenibel y un di e normanan di finanzas sostenibel ta e deficit no mag ta mas grandi cu 3% y ainda e deficit di Aruba no a yega 3%, e aña aki nos ta calcul'e na cuater, algo di 4% pa 2014 y otro aña sigur nos ta rond di e 3% ey y esey ta haci cu e tema aki por bin bek ariba mesa cu nos por haya un refinanciamento of acceso na capital no di 5 o 6% pero di 2%. Si bo refinancia tur e debe di pais Aruba na 2%, locual no ta facil pasobra hopi di e fianzanan tin sancion riba nan, cu si bo bay refinancia bo tin cu paga mesco hipoteek tambe, tin banco ta mas lenient cu otro, nan ta laga bo paga tur cos sin sancion, otronan tin toch sancionnan cu E bentaha ku bo por saka dor di bai fia mas barata, tòg bo ta pèrdè parti di dje dor di e sankshon pasobra bo ta paga mas promé ku e lening a bira opeisbaar. Nos ta hasiendo e henter e ehersisio di nobo, algo hopi bon pa nos Minister di Finansas nobo tambe tuma un biaha mas na su enkargo. Si bo toi e suma total di lokual Aruba tin awo na debe i bo koi e rentelast ku nos tin awo ku ta Derek 150 mion, 180 mion florin. Si bo por a refinancia tur cos rond di 2%, nos ta papiando di 60 pa 80 mion florin menos di rentelast ariba e presupuesto di pais Aruba cu ta mitad di nos deficit. Dus esey lo haci un diferencia hopi hopi grandi. E deficit ta baha, no? Ta baha cu mitad, just na e rentelast so. Awor, ainda tin e investigacion andando for ariba e instruccion di gobernador. Esei lo mester termina fin di augustus. Gobierno a indica cu a lo menos trahadornan di gobierno lo no mag di participa of ni coopera cu esaki. Esaki ta vigente ainda. Tin algun nos bisa desaroyo den pa loke ta a lo menos e discusion ariba e investigacion mes. Nos a comprende cu di parti di Binnenlandse Zaken djarason y djaweps lo ta na Aruba e secretaris general cu ta señor Van Zwol y pa gobierno ta un partner importante pa di parti di e departamentonan cu ta trahando ariba nos presupuesto 2005 pa por intercambia cu ne tambe ariba e resultadonan pasobra si bo mira e quick scan cuanto fout tawata tin den djele ta hopi bisto cu e informacion no tawata completo pa e instancia aki y bo no por haci onderzoeknan asina si bo no tin e informacion completo. Nos respuesto riba e quick scan tawata hopi cla tambe, casi per paragraf tawata tin informacionnan cu ta contrario na locual e quick scan a demostra. Dus e ta importante si pa e bisa e intercambio. di informacion ta uno habri, transparente, pa esnan cu ta traha raportnan riba Aruba, si ta IMF, ta Fitch, ta Standard Poor's of ta un instancia asina cu Hulanda a pone. Ta keda nos punto di bista cu manera cu el a wordo instala nos ta convenci cu e no ta corecto en den pugna cu tur e leynan constitucional di nos Reino. Uno, e articulo cu a wordo usa, djesinco di Statuut, no por wordo usa di e manera cu el a wordo usa pa institui un tipo di control asina riba e presupuesto di pais Aruba. Awo tin documentacionnan y consehonan di huristanan di Koninkrijksbreed cu tur ta duna nos rason cu esey no por. E hecho cu no a permiti un interne appel ta haci el nietig. Esey no ta ni un vormfout cu ta bisa ah el a sosode. E ta asina fuerte den e procedura pa bo tuma un decision cu bo no permiti e opcion di apelacion cu ta ancra den e constitucion ta haci e besluit ariba su mes nietig caba. Dus na nos parecer y cu hopi consehonan di top di Reino ta bisa nos gewoon cu e proceso aki di e decision manera worde tuma no ta ta impugna cu tur e reglanan. Ta keda con bo ta prebe y con bo ta haya bo razon. Tin razon ta un cos, con ta haya razon ta un otro cos. Y haya e razon nos ta den e proceso ainda. Awor, señor Raymond, toch mi sa cu ta tin un situacion unda cu pregunta ta te cuanto cooperacion bo sta dunando, pasobra na prome instante bo stan a cera porta pa ningun departamento di gobierno coopera cu un CFT cu por yega via Porta di Cushina. Anto, unda nos ta para awe? Ki cooperacion bo sta dunando? Nos a bisa cu na momento cu departamentonan a wordo acerca door di un instancia cu a bini pa haci un investigacion a base di un decision cu na nos parecer no ta legal, e ora ey dificilmente bo por coopera sin crea impresion cu bo a acepta e forma di proceder. Un opcion ta pa bo evita cu nan ta scribi cosnan robes pasobra nan no tin informacion, ta mantene bo derecho, mescos cu abogadonan ta bisa, met voorbehoud van rechten, coopera, pero met voorbehoud van rechten. Mañan ta un di e temanan den den ministerraad pa mira si esei ta un opcion pa bo evita cu cosnan ta wordo scribi cu si tawata tin e informacion nan lo a mira nan otro. Esei a pasa caba si. E persona ei no ta bin p'esei, ta sekretaris general ta bin pa papia di relashonnan, kon nos ta sigui padilanti, kon nos ta buska apertura for di e impase. E ta un bon señal ku e sekretaris general. No, mañana nos ta diskutí kon nos ta bai sigui ku henter e proseso aki pasobra ta importante pa nos sali for di e impasse. No únikamente CFT, pero e situashon aki no ta uno ku Aruba pidi p'e. Aruba juist semper mira relashonnan di Reino komo un oportunidat grandi pa huntu nos hasi kosnan positivo i e situashon aki tòg a pone nos den un impasse ku Aruba no ta rekonosé su mes aden, mi persona sigur no ta rekonosé mi mes den e impasse aki pa lokual a invertí den Reino, vishon ku nos tin di Reino, dus mi ta spera ku den e dianan aki nos por sali for di e impasse aki.